Hello Top Notchers, what's up guys? I hope you are doing great and amazing today. كان مع بعض كورس الجامعة الأمريكية والنهار احنا في يونت 6 عنوانها Eating Well، لغة الأكل كويس، ازاي تتغذى كويس. وناقشنا السيشن اللي فاتت في سيشن 1 اتكلمنا عن healthy food والمواد والفيتامينات والكالسيوم والفايبرز وكل الحاجات ديت. واتكلمنا برضو عن الفود باشنز، ازاي اللي انت لو بتحب حاجة ازاي تعبر عنها، وخدنا عنها expressions. ولو ما بتحبش حاجة في الاكل ازاي تعبر عنها، وخدنا عنها expressions. وخدنا هوم ورك السيشن اللي فاتت، يا ريت تكون عملته عشان تتابع البروجرس بتاعك والتحسن بتاعك والتقدم بتاعك. لان انت لو ما بتعملش كده يبقى انت ما بتستفدش من الكورس اقصى استفادة، وده يعني ده انت كده بتضيع وقتك. اوكي، فانت لازم تكون بتسمع كتير، لازم تكون تقرأ كتير الباراجرافز والحاجات اللي في الكورس، وبتسمع الاوديوز كتير اللي في الكورس. اوكي، من اول ليفل 1 مستوى الاول لحد دلوقتي، عشان احنا كمان يعني لسه فاضل لنا لحد 15 مستوى، فاضل لنا 7 مستويات لسه. ف it's a long way you know. فده كورس كامل يا جماعة، كورس مكثف، فلازم تفهم ان ده كورس مكثف. اوكي، فده كورس كامل 216 ساعة. اوكي، كورس زي اي كورس في بتاخده بره. اوكي، في سنتر، في اي سنتر. اوكي، بتاخد 9 شهور كورس بمعدل حصتين كل اسبوع. alright، 4 حصص في الشهر وهكذا. alright، في 216 ساعة كورس. ده كورس كامل American English 15 مستوى. اوكي، في الأكاديمية الأمريكية، في الجامعة الأمريكية whatever، هو 15 مستوى. بتروح طبعا انت سنتر بتعمل تحديد مستوى، اختبار تحديد مستوى، فبتبقى مثلا في المستوى الثالث او الرابع، فبتكمل من بعد كده. ولكن انا بادئ من الاول، من اول مستوى الاول للبيجنرز. اوكي، اي حد ما اتعلمش انجلش، اي حد ما عرفش حاجه عن الامريكان انجلش ازاي هو عامل ازاي، فبدات بكورس الفوناتكس عشان كده صوتيات، وبعد كده بدات بكورس الجامعه الامريكيه او كورس توب نوتش. alright، وبدأنا فيه واحدة واحدة، فخلصنا الكتاب الأول، بعد كده احنا في الكتاب التاني اهوت وقربنا نخلصه، وبعد كده نبدأ في الكتاب التالت آخر 5 مستويات إن شاء الله قريب جدا. اوكي، فلازم تتابع البروجرس بتاعك، لازم تكون عندك جوجل كلاس روم، لازم تبقى محمله وبتتابع كل وحدة بتنزل وبتسمع الأوديوز بتاعتها والكونفرسيشنز، وعشان يبقى عندك فوكابز كتير عشان تلم الفوكابز بطريقة سهلة. اوكي، وكورس القصص القصيرة طبعا ما تنساهوش. الكورس الفوكابز سبيكينج كورس محترم جدا جدا جدا، من افضل تيشر في العالم اي جي هوج. كل الاوديوز بتاعت اي جي هوج موجوده برضو على جوجل كلاس روم، فلازم تكون بتسمعها كتير عشان الكلمات تحفظها بسهوله. اوكي، مش الطريقه التقليديه القديمه اللي هو التلقين، ولو كتبت تقعد تحفظها بالكتابه والقرايه وكده بس، وما بتستخدمهاش في الكلمات هتنساها اكيد. alright، مستخدمهاش في حياتك اليوميه وفي الكونفرسيشن بتاعتك هتنساها. اوكي، ده اكيد. الطريقه التقليديه ديت انساها. اوكي، انت تتعلم طريقه جديده دلوقتي، تتعلم طريقه مختلفه عشان تتعلم اسرع. تمام، فناقشنا كل ده. اوكي، فاحنا النهارده هنكمل مع بعض سيشن 2 ان شاء الله. هناخد lesson 2 and lesson 3. okay, and let's see what we've got. Let's get started. Okay top notchers, so lesson 2 بنتكلم عن make an excuse to decline food. اوكي، ازاي اعتذر او مش عاوز الاكل ده وما بحبش الاكل ده، فازاي اعتذر اعتذار مهذب كده. اوكي، طب تعال نشوف الكونفرسيشن ديت. read a lesson to a dinner guest, make an excuse to decline food. alright، ده guest اهوت ما هو قدامنا، فبتقدم له الاكل. اوكي، اتفضل كل ان شاء الله يعني، وقدم له حاجات كتير جدا، فبتقول له اتفضل كل، فهو هيرفض بقى. شوفوا هيرفض ازاي. so please help yourself, everything looks great but I'll pass on the chicken. Don't you eat the chicken? Actually no, I'm a vegetarian. I'm sorry, I didn't know that. It's another problem, I'll have something else. اوكي، فبنوتة ديت اوكي بتقول له please help yourself، ساعد نفسك. طبعا لما تبقى حد زي لما حد يجيلك زيارة في البيت او حاجة، فبتقول له help yourself، اتفضل. اوكي، everything looks great but I'll pass on the chicken. لا، كل حاجة شكلها كويس جدا but I'll pass on the chicken. I'll pass on the chicken. I should say no to the chicken. okay, أنا مش عاوز chicken. okay, I'll pass on the chicken. Don't you eat a chicken؟ فبتتعجب don't you eat a chicken؟ أنت بتاكلش دجاج أو بتاكلش فراخ؟ Actually no, I'm a vegetarian. لا، في الواقع لا، I'm a vegetarian، أنا نباتي. okay، ما باكلش اللحوم. I'm sorry, I didn't know that. بتقول أنا آسفة ما كنتش أعرف كده. It's another problem, I'll have something else. اوكي، فلا it's another problem، مفيش أي مشكلة. اوكي، never mind.
أو ممكن نقولنا variations not a problem, don't worry I'm fine. ما حد يقولك I'm so sorry or I didn't know that ما كنتش أعرف، فتقول لها it's okay مفيش أي مشاكل، مفيش حاجة حصلت ولا يهمك. it's not a problem, don't worry I'm fine. okay I'll have something else. هاكل حاجة تانية. okay ومفيش حاجة تانية طبعا غير سلطة تقريبا على السفرة. okay فهو vegetarian فما ياكلش فراخ. bad for him. okay excuses for not eating something. okay برضو في excuses واعتذارات تانية نقولها لو مش عاوزين ناكل حاجة أو مناكلش الحاجة دي. okay زي coffee doesn't agree with me. coffee doesn't agree with me. أما حاجة ما بتجيش على سكتي أو حاجة بتتعبني. اوكي ولما باكلها او بشربها بتتعبني فبنقول doesn't agree with me. متفقش معايا. I'm on a diet. okay I'm trying to lose weight. طبعا ما حد يقدم لك محشي او حاجة وانت عامل دايت ولا انت هتبوظ الدايت. فI'm on a diet. I'm trying to lose weight. بحاول اخس. I don't eat beef. It's against my religion. okay I don't eat beef. تاكلش البيف. It's against my religion. against الدين بتاعي. okay عندنا مثلا احنا البورك لحم الخنازير. it's against our religion برضو محرم بالنسبة لنا او ضد ديننا فمناكلهوش وهكذا. الكحول وهكذا. okay I'm allergic to chocolate. لو انت عندك حساسية لحاجة معينة I'm allergic to chocolate. ده حساسية من الشوكولاتة ف I'm allergic to chocolate. I'm avoiding sugar. تحاول تتجنب الايه السكريات. I don't care for broccoli. ما بحبش البروكلي الكرنبيت broccoli. okay ما بيجيش معايا سكة برضه. okay alright so بعرف ال excuses. I'll pass on the chicken that doesn't agree with me. on a diet trying to lose weight against my religion. allergic to حساسية. I'm avoiding sugar. I don't care for broccoli و I don't care for ديت خدناها برضه في السيشن اللي فاتت مع I can't stand. I'm not a big fan وهكذا. اوكي فلازم تراجع السيشن اللي فاتت او تسمع الاوديوز اللي فاتت عشان تزود عليها هنا. عندنا lesson comprehension. الهوم بتاعك for the session. listen to each conversation. write the letter to complete each statement. then listen again to check your work. اوكي فهتسمع مرتين. المرة الأولى هتسمع conversations. هتwrite ساندي عاوزة ايه بالظبط. فرانكي وهكذا مع ايه بالظبط. ايه ولا بي ولا سي ولا دي وهكذا. اوكي فdo your homework. okay so let's see. عندنا grammar هنا بسيط. negative yes no questions. why don't. okay use negative yes or no questions to confirm information you think is true. نستخدم ال negative questions اللي هو isn't you, aren't you a big fan, aren't you, don't you eat a chicken وهكذا. بنستخدم negative questions ديت السؤال المنفي ده لما عاوزين نكونفيرم معلومة، عاوزين نتأكد من معلومة احنا بنعتقد انها صحيحة. اوكي زي مثلا isn't Jane a vegetarian. هي جين مش نباتية. فانت يعني بتتوقع المعلومة دي او عارف المعلومة دي او سمعتها اوكي قبل كده فانت عاوز تأكد منها. ف isn't Jane a vegetarian. ف yes she is or no she isn't. اوكي ده بالنسبة ده رقم واحد. بنستخدم ال yes or no question negative yes or no question ده لما نسأل على حاجة أو نتأكد من معلومة مفكرينها احنا صح. اوكي بنعتقد انها صحيحة. اوكي فلازم تسأل ب aren't you, don't you وهكذا. didn't he go on a diet last week. هو مش كان على دايت الأسبوع اللي فات. yes but he changed his mind. ولكن هو غير رأيه. اوكي طيب when you want someone to agree with you. لما تبقى عاوز شخص يتفق معاك فبتستخدم برضو a yes or negative question. alright don't you love Italian food. وانت مش بتحب الفود الإيطالي برضو. yes I do. okay or it's delicious. wasn't that a terrible dinner. actually no I thought it was good. wasn't that a terrible dinner. وده مش كان عشاء مش كويس. actually no كده مش متفق معك. actually no I thought it was good. أنا اعتقدت انه جيد. اوكي to express surprise. لو انت برضه تعبر عن مفاجأة بالنسبة لك او خبر انت اول مرة تسمعه انت مش مصدقه او مندهش بيه. aren't you going to have cake. انت مش هتاكل كيك. I'm sorry I'm on a diet. oh my god انت on a diet. انا كنتش عارف ده. hasn't he tried the chicken. هو ما جربش التشيكن دي. no he's a vegetarian. هو نباتي. اوكي فانت
متعجب. don't you eat a chicken، فده كان تعجب برضه في conversation اللي فاتت دي. don't you eat a chicken، فهي متعجبة. انت ما بتاكلش chicken، ما بتاكلش فراخ. I'm sorry I didn't know that. اوكي، لما عرفت انه vegetarian وهكذا. use why don't بقى to make an offer or a suggestion. بنستخدم why don't you do that، why don't you do ده بنستخدمه في اقتراح. انت ليه ما تعملش كده؟ انت ليه ما تروحش باجازه مثلا؟ why don't you go on vacation، why don't you go to work، ليه ما تشتغلش، ليه ما تلاقيش وظيفه، ليه وتعمل كذا. to make an offer or suggestion، تعمل اقتراح او offer او عرض لشخص معين. why don't we بقى have the same meaning as let's، معناها let's، كأنها let's بالظبط. so why don't you have some more tea، ده اقتراحها why don't you have some more tea. اوكي، فبنستخدمها هنا في الاقتراح او offer. why don't واي ضمير بعديها ما عدا we. why don't we بقى have something or let's، معناها let's had the same meaning as let's. why don't we sit down، let's sit down. اوكي، يلا نقعد يلا نقعد. why don't you have some more tea، معناها عاوز شوية شاي كمان. اوكي، ايه رأيك في شوية شاي كمان وهكذا. فده suggestion، ده اقتراح او thanks وهكذا. فهنا معناها why don't، خلي بالك منها make an offer a suggestion. why don't we، اوكي، معناها let's. why don't we hang out، why don't we go to Alex، why don't we go to the cinema. اوكي، let's go to the cinema. اوكي، فمعناها let's go. اوكي، فعرفنا كده ال using yes or negative questions. بستخدم 3 حالات. اوكي، to confirm some information you think is true، when you want someone to agree with you، حد يتفق معاك، to express surprise، اما تعبر عن اندهاش او تعجب بالنسبه لك، حاجه انت اول مره تندهش او تعرف. why don't you go to the dinner، why don't you go to the party. okay، to make an offer or suggestion، اقتراح لحد. why don't we معناها let's بقى. why don't we hang out، why don't we play football وهكذا. I'm gonna practice بقى complete each negative yes or no question. نكمل بقى ال yes or negative question. you allergic to tomatoes، me no you're thinking of my brother. فهنا aren't you allergic to tomatoes، وانت مش عندك حساسية من الطماطم. me no you're thinking of my brother، انت بتفكر كده في اخويا، ده اخويا اللي عنده حساسية. فهنا برضو ده انت بتأكد معلومة انت كنت معتقد انها صحيحة، وان ان الشخص ده عنده حساسية من الطماطم طلع اخوه. okay so that lunch yesterday delicious، it was fantastic. wasn't that lunch yesterday delicious، وما كانش اللانش ده او الغدا امبارح ده لذيذ. it was fantastic، كان رائع. فده you want someone to agree with you. we already have a steak this week. yes we did. didn't we already have a steak this week. yes we did. برضو agree with someone. your husband been on a diet. yes but it's been driving him crazy. so hasn't your husband been on a diet، وهازن هنا استخدمنا المضارع التام عشان been. اوكي، تصريف ثالث. so hasn't your husband been on a diet، هو مش كان على دايت. اوكي، فده express بتاعتك. yes but it's been driving him crazy، كان مجننه. اوكي، asparagus disgusting، actually I like it. so isn't asparagus disgusting، actually I like it. مختلف معاك هنا. you like your pasta، actually it was a little too spicy for me. so don't you like your pasta، don't you like your pasta، actually it was a little too spicy for me. كانت حراقة شوية علي. okay spicy، too hot. okay so be sure to recycle this language. be crazy about، I'm crazy about chicken، I'm crazy about you، I'm crazy about meat، I'm crazy about chocolate. okay بحب I like it so much، خدناها السيشن اللي فاتت. big meat eater، I'm a big fan of chicken. I'm a big chicken eater. I'm a big meat eater. I'm a big fish eater. okay كل دي expressions خدناها السيشن اللي فاتت. be addict. okay so أنا a chocolate addict. I'm who's addict وهكذا. can stand العكس بقى لو ما بتحبش حاجة. can stand so I don't like. okay can't stand fish، can't stand meat. I'm not crazy about meat. I don't care for broccoli for example. في حاجات جايبها لك هنا اهوت. اوكي، تختار منها عشان تقول بتحب ده ولا لا. اوكي، تستخدم expressions دي. فعايز تسمع الاوديوز كتير جدا جدا جدا. alright so we finished lesson 2. let's move on to lesson number 3. discuss lifestyle changes. هنناقش التغييرات اسلوب الحياة. اوكي، تغييرات اسلوب الحياة بالنسبة لك.
alright أو بالنسبة لأي شخص. So let's see. Do you think people's eating habits are better or worse than they used to be? Explain with examples. هل تعتقد إن عادات الناس في الأكل أحسن ولا أسوأ من قبل كده؟ What do you think? Okay, explain your opinion in the comments. ما عندك كومنتات تحت اكتب رأيك بالإنجلش. Okay؟ مش بالعربي. Alright, so عندنا reading هنا. Alright, في paragraph اهوت. How can it be? How can it be? Americans gain weight while the French stay thin. ازاي ده كده؟ Americans gain weight. أمريكان بيزيدوا في الوزن while the French stay thin. والفرنسيين بيفضلوا thin رفيعين. So let's see. عندنا هو American إن شاء الله. كيرشو 3 متر قدام. وفرنش عسلية اهيت. Okay, so thin, so beautiful. Alright, so let's see. Have you ever wondered why Americans struggle with watching their weight, while the French, who consume all that rich food, the bread, the cheese, the wine, and the heavy sauces, continue to stay thin? Now, a report from Cornell University suggests a possible answer. A study of almost 300 participants from France and the US provides clues about how lifestyle and decisions about eating may affect weight. Okay, so let's see. تعال نشرح تاني. Have you ever wondered why Americans struggle with watching their weight, while the French, who consume all that rich food, the bread, the cheese, the wine, and the heavy sauces, continue to stay thin? يعني ايه الكلام ده؟ يعني بقول لك مرة تعجبت أو عمرك تعجبت ليه الأمريكان أو سألت نفسك يعني why Americans ليه الأمريكان بيستراجل بيكافحهم وهم بيراقبوا الوزن بتاعهم while بينما الفرنسيين who consume all that rich food اللي بيستهلكوا كل الأكل الغني ده البريد الخبز والجبنة والنبيذ و the heavy sauces والصلصة والحاجات التقيلة دي continue to stay thin وبيفضلوا رفيعين. A new report from Cornell University suggests a possible answer. ففي تقرير من جامعة كورنيل بتقترح إجابة ممكنة للسؤال ده. A study of almost 300 participants 300 مشارك اوكي عملوا عليهم دراسة from France and the US. ناس 300 مشارك من أمريكا وفرنسا عملوا بحث اوكي او دراسة provides clues اوكي ووفروا طبعا دلائل facts حقائق about how lifestyle and decisions about eating may affect weight او ازاي اسلوب الحياة والقرارات بتاعت اسلوب الحياة بتأفكت الويت بتأفكت على تأثير او بتأثر على زيادة الوزن دي. Researchers concluded that the French tend to stop eating when they feel full. However, Americans tend to stop when their plate is completely empty or they have reached the end of their favorite TV show. As a matter of fact, Americans are taught from an early age to clean their plates because the children in poorer countries are going hungry. Okay, so this is a fact. So بيقول لك الباحثين استنتجوا إن الفرنسيين tend to stop eating. Okay, يعني اتعودوا اللي هم يوقفوا الأكل when they feel full لما يبقى شبعوا. طالما شبعهم خلاص هم كده خلاص مش عاوزين ياكلوا تاني. انا شبعت هقوم من على الترابيزه خلاص مش عاوز اكل. اوكي فده الفرنسيين عاداتهم كده. alright. However بينما بقى Americans tend to يعني always stop when their plate is completely empty. بيقفوا بقى وبيقفوا اكل امتى؟ لما طبقهم يبقى فاضي خالص completely empty. ما في totally empty اوكي فاضي خالص or they have reached the end of their favorite TV show او طبعا لما يوصلوا لاخر التي في شو المسلسل اللي هم بيتفرجوا عليه المفضل بتاعهم يبطلوا اكل بقى لما طول المسلسل عمالين قاعدين ياكلوا اوكي as a matter of fact في الحقيقة Americans are taught from an early age تعلموا من سن سابق وهم صغيرين يعني to clean their plates اللي هم يمسحوا الطبق بتاعهم اوكي طبعا دايما ما تسيبوش فيها حاجه لازم تاكلوا كله because children in poorer countries لان الاطفال طبعا في دول فقيره are going hungry طبعا جعانين او بيعانوا طبعا وعندهم طبعا ناس جعانه والناس بتنام من غير عشاء والكلام ده كله فعشان كده هم الاباء بيعلموهم ان هم يمسحوا الطبق بتاعهم اوكي ولازم ياكلوا ويخلصوا الاكل كله. According to Dr. Joseph Mercola
who writes extensively about health issues, the French see eating as an important part of their lifestyle. They enjoy food and therefore spend a fairly long time at the table. In contrast, Americans see eating as something to do quickly as they squeeze meals between the other activities of the day. Mercola believes Americans have lost the ability to sense when they are actually full. اوكي تعال نشرح الباراجراف ده. بيقول لك according طبعا طبقا لدكتور جوزيف ميركولا اللي هو كتب عن طبعا كتب بكثرة عن المشاكل الصحية. The French see eating ان هم الفرنسيين بيشوفوا ان الاكل ده جزء مهم جدا من اسلوب حياتهم. اوكي فهم بيستمتعوا بالاكل. They enjoy food. بيستمتعوا بالطعام. اوكي and therefore spend a fairly long time at the table. عشان كده بيقضوا وقت كبير او وقت طويل على الترابيزة بتاعت الاكل في وقت الاكل. اوكي so in contrast بالمقارنة بقى بالامريكان see eating as something to do quickly ان الاكل ده حاجة بنعملها بسرعة. اوكي في حياتنا اليومية في يوم حاجة كده بس تقضية واجب عشان نكمل اليوم بتاعنا. at the squeeze meals بيعصروا الاكل وبياكلوا بسرعة كده جدا between the other activities of the day بين طبعا الأنشطة الأخرى في اليوم. دكتور ميركولا بيعتقد إن الأمريكانز have lost ability هم خسروا القدرة أوكي أو فقدوا القدرة على الحس إن هم when they are actually full إن هم بيحسوش وهم شبعانين فبالتالي بياكلوا كتير جدا. اوكي so they keep eating long after the French would have stopped فهم بيقعدوا ياكلوا بعد الفرنسي ما بيبطل اكل فهم بيقعدوا ياكلوا برضه بعديه هم ما بيحسوش هم شبعوا ولا لا. So in addition بالإضافة he points out بيشير that Americans drive their cars to huge supermarkets to buy canned and frozen foods for the week while the French tend to shop daily, walk into small shops and farmers markets where they have a choice of fresh fruits, vegetables and eggs as well as high quality meats and cheeses for each meal. يعني بالإضافة هو طبعا بيشير إن الأمريكان طبعا بيسوقوا بعربياتهم لهيوج سوبر ماركتس بيروحوا السوبر ماركت الكبير عندك Walmart, Target, McDonald's, a lot of stuff to buy canned and frozen foods. اللي هو البيرة canned اوكي وفروزن فود هو أكل مجمد للأسبوع طول الأسبوع. بينما الفرنسيين tend to always shop daily طبعا بيتسوقهم كل يوم. Alright, walk into small shops بيروحوا محلات صغيرة and farmers markets وأسواق اللي هي الفارمرز اللي هي المزارع where they have choice of fresh fruits بيجيبوا طبعا خضروات وفواكه طازجة وبيض as well as high quality meats وطبعا لحمة بهاي كواليتي طبعا جودة عالية and cheeses وجبنة for each meal كل وجبة. اوكي فعلا الامريكان بياكلوا بسرعه جدا. البرجر من ماكدونالدز على طول. تارجت سوبر ماركت بيروحوا يشتروا اكل كتير جدا من وول مارت وتارجت و يعني سوبر ماركتس كده هيوج سوبر ماركتس موجوده هناك فطبعا على طول هم يعني اكلهم على طول طبعا في العربيه فبالتالي مفيش وقت اللي هم يروحوا يشابوا ويعملوا زي الفرنش كده. اوكي سو مارييلو جوليانو author of French Women Don't Get Fat اللي طبعا مؤلفة كتاب French Women Don't Get Fat اللي هم طبعا نساء الفرنسيات ما بيتخنوش decided to write about the subject after discovering she had gained weight after a visit to the US rather than suggesting how to avoid food. She writes about the importance of restraint. No one went to stop. Today, she continues to stay slim and she rarely goes to the gym. So مارييلا جوليانو ديت فبتقول لك قررت انها تكتب الكتاب ده اوكي او بعد الكتاب ده ما كتبته قررت انها تكتب عن الموضوع ده بتاع الامريكان والفرنسيين عشان اكتشفت اللي هي طبعا زادت في الويت او زادت في الوزن بعد ما زارت اليو اس بعد ما زارت الولايات المتحدة الامريكية في زيارة واحدة زادت في الوزن. فطبعا كتبت بدل ما تكتب طبعا او تقترح ازاي تتجنب بقى الاكل وكتبت عن importance of restraint. importance اللي هو restraint no one went to stop ازاي او اهمية ازاي توقف عن الاكل طالما انت شبعت. اوكي لو انت طالما انت شبعت وقف اكل ما تقعدش تاكل
وتملى بطنك أكتر ما هي مليانة. Today she continues to stay slim. طبعا اليوم هي ما زالت رفيعة slim thin and she rarely goes to the gym. طبعا هي قليل لما بتروح الجيم. Despite all these differences بقى بالرغم من كل الاختلافات دي new reports showed that recent lifestyle changes may be affecting French eating habits. بعد الكلام ده كله طبعا ما حصل قال لك في ريبورتات جديدة وضحت ان في تغييرات في اسلوب الحياة هي اللي بتأثر على العادات الاكل الفرنسيين. Today the rate of obesity اللي هي السمنة اوكي اللي هو gaining weight. The rate of obesity اللي هو معدل السمنة or extreme overweight okay among adults and is only 6%. يعني الأوبيسيتي والسمنة ديت بين البالغين هي 6% بس. However ومع ذلك as American fast food restaurants gain acceptance and the young turn their backs on older traditions, the obesity rate among French children has reached 17% and is growing. Okay. فالتغييرات في اسلوب الحياه اللي حصلت ديت خلت ان American fast food restaurants مطاعم طبعا الاكل السريع في الامريكيه gain acceptance طبعا في قبول كتير عليها طبعا من الامريكان and the young turn their backs on older traditions. طبعا الاطفال الصغيره برضه بتتعود على الفاست فود وكده فطبعا نست التراديشنز القديمه والتقاليد القديمه. The obesity rate among French children بقى السمنه ما بين الأطفال الفرنسيين وصلت ل 17% and is growing وبتكبر كمان يعني وبتزيد اوكي. السمنة بتزيد بين الأطفال الفرنسيين اوكي. فطبعا أسلوب الحياة بيختلف تماما طبعا أو بيأثر فعلا جدا على العادات الأكل بتاعتنا وعلى السمنة وعلى طبعا زيادة الوزن وازاي تحافظ على وزنك. فيعني you should take care of your health. Okay, this is the most important thing that you got from this. Okay, فطبعا اسمع كتير الباراجراف reading ده الباراجراف والارتكل ده. اوكي اسمعوا كتير جدا تشوف الكلمات الصعبة اللي فيه. اوكي ويعني just keep going guys. Okay, keep fucking going. Okay guys, understand it from the context. With a partner, use the context for the article to help you define each of the following underlined words or phrases. Why do Americans struggle with watching their weight? Struggle with معناها يكافح. Okay, struggle with. Okay, suffer. Okay, struggle with معناها suffer. Alright, so the French consume all that rich food, eat all that rich food. Consume means eat. Okay. The French see eating as an important part of their lifestyle. You know, lifestyle. Okay, so أسلوب الحياة. Right, lifestyle. Life يعني حياة وستايل يعني أسلوب. Americans are taught from an early age to clean their plates. Clean their plates. Eat everything on the plate, right? ينظفوا الأطباق بتاعهم، يمسحوا الأطباق, destroy all the food. Americans have lost the ability to sense when they are actually full, right? Sense الإحساس عمليا. Alright, تعال نجاوب على الأسئلة دي مع بعض. Discuss lifestyle changes for us. Have you ever changed the way you eat in order to lose weight? عمرك غيرت طريقة أكلك عشان تخسر من وزنك؟ جاوب yes or no. So if so, what have you done? Ate less food, cut back on desserts. I haven't done any of that, okay? I'm already slim, so I don't need to change my eating habits. Have you ever changed the way you eat in order to avoid illness? عشان تتجنب المرض. هل عمرك غيرت طريقة أكلك؟ طبعا I went to the gym once and I've changed my whole diet, okay, and it was pretty good. Right? Have you ever tried to lead a more active lifestyle? Yes, I've done that. Started working out in the gym, started running, started running and walking. Were you successful? Yes, I was successful pretty much. Okay, so I think that's it guys. كده خلصنا lesson 2 and lesson 3 for the session. That's it for the session. اعمل homework بتاعك سهل وبسيط جدا وهو listening. اوكي فعشان تدرب ودنك على listening skills كتير والمهارة الاستماع عندك لازم تحسنها عشان دي مهمة جدا جدا جدا. اسمع ال conversation وال expressions اللي احنا خدناها النهارده والreading. اوكي reading article ده مهم جدا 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 فلازم تسمعه عشان في كلمات وطبعا native speaker انت برضه بتدرب ودانك على listening. اوكي فجوجل كلاس روم
description تحت في كل الماتيريال اللي انت محتاجها عشان تبقى متقن للامريكان اكسنت وتبقى بتتكلم fluent in English. Okay, so just do your part. Okay, مهمتك اللي انت 5% من اللي عليك. انت بعد ما سمعت شرح تروح تسمع الاوديوز كتير جدا وتحل الهوم ورك بتاعك وهو الليسننج برضه comprehension. اوكي او ريفيو مثلا في اي يونت. اوكي برضه grammar practice الكلام ده وانا بحله معاك already. اوكي so that's it, that's all you have to do, right. ده كورس كامل يعني مش هتلاقي زيه اصلا اونلاين خالص. اوكي على اليوتيوب او على اي بلاتفورم تاني، فهو متوفر موجود هنا على القناة الحمد لله. فيعني استفيد من الكورس ده لانه كويس ومهم جدا جدا جدا. كورس الصوتيات، كورس الجامعة الأمريكية، وكورس القصص القصيرة مهم جدا جدا جدا. اوكي ف just do your part, keep fucking going, practice makes progress as I always say. واعمل لايك للفيديو وشير القناة مع زمايلك ومع أصدقائك عشان يستفيدوا من الماتيريال دي وتستفيد أو ناس تانية تستفيد غيرك. اوكي عشان تشير العلم والمعرفة. Okay, thank you so much, Top Notchers. I love you all so much, guys. Bisbald, adios, goodbye. Take care.